Кырлас кумактаг бүлүү куратыгар өсө бир саңа арт объект бар болла. Бул скульптураны курат төрттөмөтө 315 жылдагы бүлөйүн көрсө. Бастакы номердеги орто школанын 71 жылдагы бүтөр бит выпускниктер биле куунулар. Ол курдук отчолорго бүлүү куратыгар Петр Васильевден берт аягас кийлер бут. Көрсүбүт кийдин ого болгон кыр жагас болгон барларын кытта ийли тутуган дорабылар үгөстөгө бит. Бу Петр Васильев дорабы убарыгынан скульптураны Николай Чучасов чочуян таарда. Антон Кинесирдик атын үйөтүтө Эйга селеккей болу үтү колу бурун таргатаран Аллах барон саттан кутулу бут саңа биеги бирге өреммиттер кыттыган үп харчы комуен отурдулар. Биеги поколения хагана Василий Петр Васильевич ден нарокка дороба ден аттанар биеги корот олоктоа барете ол курук дионнору кытта дорабылахан кепсетен бэта кохан хуруян корот кихите барыта билер кихитете. Олеген биһигит Василий Петр Васильевич Дорова убарыгын туханаммыт бу корапытыгар символ гостеприимства и доброжелательности ден городской культура оңорон турардыбыт.